Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 14 tarík Epril 2022, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya mosálar hál sirif wafesi no hoói sual tuillé mahér ókkolé. Bormá zalem militari fúañti larái goríbolla toiyari gorér Mog bagi Arkan Armiye. Bec hána faibolla Rohingya ókkolé bec fuain biyar hoór Bangladecór Home Ministere. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Gelde 2 bosóror Covidor oba hótom óibar rastat ei bosóror ruzar borkoitta mac cúru ór. Ar hé mubarok mouka híbat hár Rohingyaré Azadi TVr torfóttu Romzan mubarok. Añára acá gorí eibaror ruzaré tuáñra abar agor thaimor dhoilla milizuli ar ekzon arekzonoré saiyóre guzaribá, ar fúañti fúañti ebadotoré cámil rakíba. Hóboror tofsil. Gelde hoek háfta age UC ye 2017t Rohingya ókkolor uore óiye de clearance operationor genocide hoói elan goijjíl, zeçé Bormá zalem militariye insani hókor hílaf jurum goijjé hoói boyan dil de híyan dahá gil. Gelde Agost 2017t Bormár Arkanot clearance operationor name Rohingya ókkolor uore genocide óil, zeçé zulum hín bordac gorí nofarí 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót sáhara loiyé de asé. Gelde 2017t Bangladecé Rohingya ókkoloré sáhara di baade Bormár fúañti Rohingya wafesir babote duibar agreement goijjé, zeçé Bormáye Arkanor hálot ókkol thík nogorí Rohingya ókkoloré nizor decót loizabólla honó monca zahér nogoré de híyan dahá gil. Mahér ókkolor dabi mozin Rohingya mamala ehón aró hóraf óiye, zeçé Bormát gelde bosór zalem militariye power hári loi Rohingya wafesi óne híyanor uore acá bicí hóm buli hoór. Lekin gelde hoek din age Bormár zalem militariye verification gorí 700 Rohingya ókkoloré wafes nizor decót loizabó buli hoiyé. Lekin Rohingya hín dhoilla bodhoilla familir ar híyanolla Bangladecór dabi mozin Bormár zalem militarittu Rohingya ókkoloré asólot loizabólla monca nái buli hoil. Hálot inoré sai Rohingya wafesi sirif mosála yiánor hál óit fare né hoói mahér ókkolé sual tulédde asé. Gelde 5 bosór hasáasi Rohingya ókkol Bangladecót refugee zindigi gorédde asé, zeçé analyst ókkolor dabi mozin UNor 1950 ekor Refugee Convention mani mamala yián hál gorón sa, zeçé karon ibá óilde refugee ókkolor hál tinnán óit fare. Foóila óilde refugee ókkoloré sáhara diyé de decót settle gorón, 2 nombor óilde refugee ókkoloré onno decót loizai settle gorón, ar 3 nombor óilde refugee ókkoloré nizor monca mozin wafes decót de feçón. Mahér ókkolor hottá mozin tinnán hál inottú honó ekkánoré basí loi Rohingya mosála yián hál gorón sa buli hoódde asé. UNDP ar The Policy Research Institution e mili tahakik uggúa goijjé de héçe refugee ókkolólla Bangladecór abaháwa de thiañ foicá loss ór buli hoiyé, zeçé agorottú 165 miliyon manúic loi Bangladec hóraf hálotot asé. Mahér ókkolor dabi mozin Bangladecé honó boittá Rohingya ókkoloré nizor decór bútore mani loileyó Bormár zalem militariye Rohingya ókkoloré wafes noloizabólla mouka faibó, ar Arkanot baki asé 6 lak Rohingya ókkoloré zulum gorí Bangladecót de feçaibólla saibó buli hoiyé. Rohingya ókkolé Bangladecót decítte nosá, ar híyanolla World Bank e gelde bosór Rohingya ókkoloré Bangladecót decítte dibólla hoiyé de híyanoré hodún organization adde hókumot ókkolé tonkid goijjíl de asé. Bormár zalem militariye Arkan Armir zaga ókkol dohól adde Arkanot karwai gorédde híinoré sai Mog bagi Arkan Armir komandare koumor bukkurún maincóre zalem militari fúañti larái goríbolla e háftat toiyar táito hoiyé de híyan zana giyé. E háftat Mog bagi Arkan Armir fúañijja Daik Kachin Independent Armir headquarterot Arkan Armi 13 bosór furaiyé de héçe commander General Tua Mong Naing e boyan diyé de héçe hotá iín hoiyé de híyan zana zar. Loroi ókkol toiyar ói zagói zeçé Central Commandottú order failé añára larái ókkol cúru goijjúm buli commander híbaye boyan diyé. Gelde Epril 2009t Arkan Armi óil zeçé héañtte sirif 26 zon membar accíl ar sirif uggúa guli accíl de asé. Gelde Marchot Arkan Armiye boyan nelail de héçe hítarattú ehón 80,000 hasáasi force ókkol asé buli dabi goijjíl de asé. Lekin dabi híinoré Bormár honó midiyaye confirm gorít nofaré de asé. Arkan Armi boinna de dinot Busidong townot event uggúa óiye, zeçé town híyanot gelde hoek dinot zalem militari adde Arkan Armir bútore larái soille de asé. Lokal hóbor mozin Bormár zalem militariye Arkanor Busidong, Chokto, Mongdu, Pongnachu, Rasidong, Chokfiu, Tangu adde Yanber híkka operation ókkol baradde híyan zana zar. Busidong townor manúic uggúaye midiyaré boyan diyé de héçe híbar hotá mozin zalem militariye dóizottú bec hátiyar adde force ókkol aner buli híbaye deikké. Aññí deikkí Mongdu townot diyán farattú 20 zon, 30 zon adde 40 zon zalem militari force ókkol Arkanot góledde híyan buli manúic híbaye boyan diyé. Gelde bosór Februarit zalem militariye power hári loi baade decót abar koumi larái ókkol cúru óileyo Arkan Armi nizam táki nizor dohól goijjé de zaga ókkolot power baraiyé de híyan dahá gil. Ei bosór Arkan Armir hotá hoiyé Kantukai midiyar fúañti hotá hoiyé de héçe híbar dabi mozin zalem militariye hítararé Arkanot bisarat de hókumot kaim goittó noder. Ar Arkan Armir siyasi dhaá United League for Arkan, ULA r ofis ókkolot talaci solai híinoré bon gorí der buli hoiyé. Bormar zalem militariye Arkanor dhoilla bodhoilla Rohingya adde aró onno fara ókkolot gorí Arkan Armir kourtot bisarolla nozaibólla hoiyé, zeçé héçe zailé hálot ókkol hóraf óibo hoói dók ókkol diyé de asé. Rohingya ókkolóre emdadi hána ókkol baçi diyé de híin thík gora foribó, zeçé Rohingyar gonti din din barer buli siniyar Bangladecór hókumotor ofisiyal uggúaye hoiyé de híyan zana giyé. Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalor hotá mozin hánar recon ókkolólla Rohingya ókkolé bec fuain biya, zeçé hókumote hánar emdad ókkol Cox's Bazar kempot homaibólla sar buli hoiyé. Rohingya ókkol ze honó bocót ekí dhoilla hána ókkol fa, zeçé uggúa juan maincé zedún hána faibó, hédun uggúa gura fuaye faibó. Ar híyanolla Rohingya ókkolé bec fuain ókkol biya buli gelde cómbare Bangladecór Home Minister híbaye boyan diyé. Ar híbar dabi mozin Rohingya kempot fottí bosór 35,000 noiya fuain ókkol ó, zeçé hókumote kempot hána baçar sistem adde sikiuritilla bafer buli hoiyé. Rohingya ókkolé bec hánalla bec fuain ókkol lor, ar híyanolla añára hána ókkol homaibólla faisala loiyí, zeçé añárar ejensi ókkolé noiya recon baçar kanun ókkol nelaibó buli Khane boyan diyé. Lekin United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs or hotá mozin fottí bosór kempot 18,000 háñsaháñsi fuain ókkol ór buli hoór. Bangladecór Refugee Relief and Repatriation Commissioner ottu Mohammad Shamsuddojar hotá mozin Rohingya ókkolór hánar babote hítara World Food Programme, WFP loi mili ham goríbo buli hoiyé. Fottí Rohingya family member ottu hánar card ókkol asé, ziín loi hítara 980 thiyar hánar cis ókkol kinit fare, ar WFP ye thík gorí diyé de duan ókkolottu soirat de aró 19 dhoilla hánar cis ókkol fa buli Dauzaye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin hítara aijjó hánar babote hókumotottu honó order nofa buli hoiyé. Mamala yiánot aijjó WFP, UNHCR adde aró UN or ejensi ókkolé kissú nohoó de asé. Hánar recon homai di Rohingya ókkolór gonti homaibólla saádde mamala híyanoré insani hókkor ektivist ókkolé tonkid goijjé, zeçé héndilla karwai goillé Rohingya ókkolótte hánar homi óibo buli hoiyé. Aijja Bangladecór Rohingya refugee kempot iftaror thaim házinna 6 bazi 9 minitot óibo, ar sehérir thaim fuañitta 4 bazi 17 minitot bon óibo. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.